Igram Fifu, uzmem Real Madrid, kradem svima bodove, ja sam pravi bandit. Igram 4-3-3, pere me ofenziva, dominacija, akcija, prečka i stativa. Izmjene ne radim, jaka je stamina, 90. minuta, gol, ludilo tribina. Haram sredinom, bome iz dva krilna, dvostruko ubojstvo, nek ti noć bude mirna. Joystick ti ne radi, možda ti šteka, level pro, gaming van, best in the rijeka. Matrix, izašao sam, vidio sam izvor, Neo, Morpheus, napisali su pismo. Jedini rat, treba biti God of War, ljigavi političari, rigam u labor. Tony Montana, kriminal i bandana, LeBron James, NBA 5 i banana. Skejtanje fanatik, igra se Tony Hawk, Spider-Man po zgradi sa joystickom kao pauk. Sama riječ ti kaže užitak, ljepilo stik. Gaming izolacija, pravi sam frik. Držim joystick, ja sam virtuoz, L1 kocka trik, čarobnjak iz Oz. PlayStation, Nintendo, peglamo potendom sa friendom, u stvari sa cijelim bendom. Kad je neka frka Taken 3, Yoshimitsu, ja sam funky junkie, Eddie pleše puši gicu. Aezak mi San Andreas, oružje Vice City, tučem ljude, skupljam pare ko Manchester City. Pro Evolution Soccer sa Adrianom, shoot power da asistencija sa Zidanom. Karaoke freestyle, naravno za rođendan, preludo, lude rime, kompa ti si bolestan na koji san. Špilam Fifu kao ovisan, ja trpam golove, ti rezultate broj sam. Daj bilo koju igru, u svemu najbolji sam. Nikad niš ne radim, samo igram, nisam koristan. Spider-Man, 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 Spider-Man. Bobby Firmino ide! Zašto si tako šugal, čovjek? Kad si ti šugal, čovjek? Ali ko ti kao ne bi Spider? Pa ne bi. Idemo!